Kinapalabas, kimaro ti saan anasayat at trato ni Don Esteban kini Lolita. Kaslawan anyaman nati ipapanaw ni Lolita, tapno sa pulen na da Gringo ken Rafael. Tilang imbilin ti Don, ket timapang imbalkot na idi kadagiti singin. Kinunapay ti Don, asaan langan nga agsubli ti Villa, no awan timapa nga isublina. Iti kawan ni Lolita. Ad-adda nga imbukbuk ni Don Esteban ti panawen na iti panangaywan na kini Marisol. Ket uray basit pay daytoy. Kadwaan na nga agsakay iti kabalyo ani istalyon tunggal agwatwat iti aglawlaw ti Villa. Imbaga ti Don akayat na dumakkel ni Marisol analay nga agpataray iti kabalyo. Naglabas ti agarup sa nga pulo atawen. Itagagayem, adtuin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Nasaysaya at numamuanin ni Gringo ti pudno a kinatao na. Itata na sa papay. Barang iso ti sumingputan na. Saan pa ya panawan, Ikit? Saan pa nga ita? Sobra ti kinatangkan ti ulo na. Isarsarak na kapayon no da duma iti saan anasayaat. Saan aparikot dayta, Ikit? Okay lang ang kanya? Ay, saan ka maawatan, idita? Ti kapatgan ita kanya, kat adda anak ko. Aramidag ti amin para kini Gringo nga anak ko. Iso adidak babalawon, Ikit Isabela. Ala, sapay ko matawan to ti pagbabawyam iti kinamanaging bubukod mo, idita. Awan to, Ikit. Amo kun ti aramidag. Tapno saan ama ikalis, wano mapaidaman ni Gringo iti rumbang aparakan kwa na. Taapay, anya ti plano? Maamuan yun to, Ikit. Ay sos, idita kaanakan aya. Amok ti kinasikap mo. Di mo ipasubo ni Gringo. Anya nga ipasubo ti bagbagamot, Ikit. No dumakkel ti ubeng ket barumbado, samunto pay la ipasubo. Ibagaken kan, ang mga nodot pa to ti babawin, ngam nala daw ton ti amen. Awan to ti pagbabawyak, iti mabalin ang mapasamak. Awan to nga ta ti pagbabawyam, idin to tapasig mat a kinaulbod, ti mabangunan na iti dandam. Pinanunot kun anaimbag ti amin, Ikit Isabela. Husto ti pangadeng ko, iso nga awanon ti baliwak. Ay sumungad ni Senyor Esteban na nakasakay ka ni Estalyon. Kadwa naman ni Marisol. Ngayon nga itugot na ti ubing dito'y rancho naimbag na orasyo, Senyor. Kastamad kan ka, Ama Josep. Naimbag nga oras mo, Senyorita Marisol. Iha. Apay na di mo sungbatan ni Ama Josep. Kasarsarita na ka. Ay, ang mga nunabanog, Senyor. Iha? Iha miya. Bumabanisi ka. Mabit lang. Ibabanisiyag ni si Awan. Talaga nga awan ti ikab-kabilangan day nga ubing. Sapay agkusi-kusilap. Apong Josep. Apay akas jet anak da Senyor Esteban. Apay, Luciano. Kinablawa kita Ngam, di man lang nagtagtagar Kinusilapan na kiti. Bye-bye amon. Talaga siguro akas jaya. Sana matagtagar Kinusilapan na kalangat madmadi siguro tarupam. Ngam, awan pa nagraam na kadagiti nataangan iti kasdyang pakita na. Ay, bayam latan. Laglagi pang maanak ti amo tayo. Sabagay. Laglagi pang Luciano. Dayjay to ti sumukat. Kani Don Esteban nga amo dito'y Hacienda Gabriel. Lakaya kon. Sa anak matan nga agbayag dito'y rabaw ti daga.
Kat da kayo ti mabati akatalak dito'y rancho. Dumakdakal mat ni Senyorita Marisol. Kat siyempre, into nawanan ni Don Esteban. Isunton ti talaga nga amoyo. Napintas nga ubing. Talaga arim mo pa kini Senyor Esteban. Napintas to abalasang ti amo dito asyenda. Talaga, kat masigurado. Nalaing tong agpatara iti kabalyo ni Senyorita Marisol. Uwan kat nga ta. Ay, sus, mami, sus. Makitkita ko, Luciano. Ubing pailang sansanayan ni Don Esteban nga agsaka iti kabalyo. Iso nga idakdakal na data. Kasla kaano laday di pan nakaipas ngay ni Senyorita Marisol. Ngam ita balasitangan. Nasurok labasit asa nga pulo, titawan na. Ngam nakalalaingan nga agpataray iti kabalyo kunam. Wan, ngam saan pa'y laapyaran ni Senyor Esteban nga agwaywayas. No adayo titarayan ti kabalyo na. Nalaos ti ragsak ni Senyor para kini Senyorita Marisol. Talaga ngamin nga imalaken kwa na. Wan. Ay, malagip ko lakat nga rod ni Senyorita Lolita. Oy, Pedrita. Di mon awagan iti Senyorita ni Lolita numangmangeg ni Senyor Esteban. Ay, wan. Makalipatak no daduma. Laglagi pamdaytan. Amumeten no kasano makapungtot ita ni Don Esteban. Wan. Ad dati kinaarsagid na itan. Numalagip na ti dakes nga atap na iti asawa na. Natural dayta kadagiti tao. At amuda ket husto amin nga aramid da. Kumaan husto mo ti aramid na. Kitaam na ti panang papanaw na kanilulitan ah. Siyempre, tingarod amuna ket nakikamalala. Wan, nga marumbang kuma, asala nang iwayat iti madi kontra kanilulita. No adda nakita na nga ebidensya. Ket no nagbatad mo't dagiti anak ni Lolita ada Gringo ken Rafael nga ebidensya. Wan awan mo't ebidensya. Pagsupiyatan ta kadimanen dayta Pedrita. Ha? Bayan ta na pagsaritaan dayta. Alawon. San ada kita apagteng itibiyag dagiti amo ta ti pagrikyaran ta. Mala. Kitam kit de no anya ti maaramid mo ditan. Dandan ni sumangpeten dagiti amo tayaw. Senyor, Oh, Ama Jose. kaya't kayo makasarita may papaniti sa sadak dito rancho, Gabriel. Ke? Anya di problema ni Sika? Siyak, senyor. Por que na Sika ti problema Ama Jose? Ay, nakayak una yan para pastor iti baka dito'y rancho, senyor. Adun dagiti jak kabalan nga aramiden. Dayta tiga po na ibaga ni Sika na problema ni Sika? Wan, senyor. Di akong kabalan ti amin nga trabaho dito'y. Anya ko ma? Saan na question? Kinisyak dayta, Ama Jose. Oray pa dito yan na ipulang ni Sika tibiyag ni Sika? Pwede, Ama Jose. Mamati ni siya. Naadote amo na taktika ni Sika, iti panangipag na iti kastoy na klase ti tarakan. Adote amom, may papaniti omno, na parang taripato kadagiti vaka. Ay, senyor. Agyan lang ni Sika dito'y rancho, Gabriel, Ama Jose. Ni Sika lata ti Pangulo na mangidaulo kadagiti ranchero. Alakat. Pagyaman ako na, ti panagtalak mo kanya, senyor. Si, Ama Jose. Ni Sika lata ti talkan ni siyak dito'y rancho. Ho! Kaslaawan tao di tabalay da Senyora Agosta. Nakarikap mo. Dito ka lang, Brutus Apo!
Senyora Agusta! Senyora! Damot gayam ni Lolita. Naimbag nga oras mo, Lolita. Si kagayam Mang Benito. Nay, ada kamot gayaman dito'y Lolita. Wen, kasangsangpot ko laang mananadikalman. Kahit kumusta? Nasara ka mo dagiti singin? Umasidag ka dito'y Mang Benito. Umay kaagtugaw dito'y. Ta dito'y balkon ti pagsaritaan ta. Dumanon ka. Wala. Talaga dumano na. Tanapatag, tigagara. Maladingitan ako na iti sasaadak Mang Benito. Namimpinsanan alinipat ni Esteban. Ita, mas ansanan nga itugtugot na ni Marisol iti sadino man napapanan na. Makaawatan jay ubeng. Juan, talaga makaawatan. Kat tinasakit. Kagura naksamot dan dya anak ko. Da kaminto pa'y kinipidrita kat ingaran nan. Sikan tulakit den, man-manu makita na. Timawatak. Kat saan sa nga imbagbagan Esteban ti may papan kanya. Mabalin na kasta. Bidot ti amin nga ingkadang ko amaramid Mang Benito. Basol ko ti amin. Anya kumamot ti basol mo ngay. Basol ko. No apay akin ay kayat ko ngayon niya dayo dagitjay singin nga anak ko iti amada. Rumbang ko maapri ni tektarak ida dito hay. Bayat ti panagdakkel da. Malagip mo mandaytan. Iso tiga po amin dagitoy itamang Benito. May kadwa abidot ko ti panamatik. Nga oray ang anak ijay Villa. Kat awan anyaman na. Gapatamok anatalgadlat na ti kasasaad ni Marisol. Tasaan lakit di abaybayan ni Esteban. Ngamjak ni namnama akastoy itati pakita ni Marisol kanya. Siyempre, di na ka nakit-kita unay, bayat ti panagdakkel na. Kan patsak nga imbagbagan ni Don Esteban, asaan ka nasayaat nga ina. Day talaunay kat, Mang Benito. Ay, Lolita. Naimbag ko ma, na masaraka ko dagiti singin nga anak ko. Isud ako mati magpakirad iti pakinakam ko. Di kasano, ituloy mo asapulin ida. Masapul, Mang Benito. Masapul. Ngamsak ba'y apumanawak manen. Umayak pa ijay Villa. Kasaritak ni Marisol. Ama, adto iti bayad ko. Sapay ko ma. Tamadanon ko da Esteban kan Marisol. Kas iti sigot. Nakarikaplat at dakkel aruangan alandok ti inaladan ti Villa Gabriel. Sana basta makastrak ti sabali at tao nga umay ditoy. Mang Benito! Manang Pedrita! Mang Benito! Manang Pedrita! Oh. Simuro takla ko man kan ni Mang Benito idi nagsubli ditoy. Mas sigurado makastra ka kadagos. Ayan nga ta. Agorayak latan. No ada makita ka rumar iti Villa.
Isunton tiya awag kumanan. Rafael, anak, adtoyan ti balon mo. Anyat balon ko asidak, nanang. Prito nga ikan. Naimas nga rod, ah. Wen, di ka madanakan. Saan kanto ang maibayag amangan ijay kantina ti eskwelahan nyo? Ta insi itakon ti ikan a balon mo. Agyaman ak, nanang. Ti anak kon aya. Agan anos kalatawan. Ipasnek mo ti agadal. Talagamot, nanang. Manula abulanan. Aggraduar kanton iti elementarya. Kunan ni maestrak adakkel tinamnamak nga agbalediktoryan, nanang. Nagsayaan na anak ko. Isu atari maanak pa iti agadal. Dandanin ti finals mi. Alawan, sayaatem latta anak ko. Tauray kas ti kinarigat ti kasasaad ta. Kat ikagumaan ka apagadalan. Agadalak to iti sekundarya? Wen talaga nga agadal ka, Rafael. Abangan lumaladaw kan. Magmagna ka pa'y matngarod. Awan pagbayad mo iti kalesa, iso nga sampay laeng ti magmagna. Mabit lang nga makadano na kay eskwilaan, nanang. Tarayi kun Anya? Saan anak ko? Di ka agtartaray, tamabannog ka. Ala, ingkan. Dahito lang ti balon ko mapan ag-eskwela. Wen, sa mun Day tala ti adda a kwartak ita, gringo. Aglangan ak itang agsapa. Anya, di ka sumrak. Kurang matoy balon ko a kwarta. Aglangan ak, tayo nakagburas iti bunga ti salamagi dala kay tirong. Ilako ko ni maestrame, tapno at adu ti kwartak. Anya, saan? Di ka aglanglangan. Aglangan ak! Hoy, gringo! Agraduar kanton iti elementarya. Di ka naglanglangan. Saan nakagraduar mo kurang mo ti kwartak? Ay, anyan ni gringo. Dumakkel sakit abarisuwang. Nagtangken ti ulo na. Nainbag ngagsapam, Senyorita Marisol. Nakasukat ka matgaya man. Di ay, kusilapan naklaang. Di man agtagarin. Mapan kagiskwelan? Pedrita, apay ngamin nakasaritan ni Sika nakasta. Amumet ni Sika. Na insanay ni siya nagtignay na iso kat may sana senyorita. Kastamag, iti panagsarita. Vamos, hija mía. Itulod ka ni eskwela. Si, Papa? Nagsakit ti ko silap na. Papa? Diyak kayatan nasukunin nakdayta na bakat? Porque, hija mía? Ibagbaga dagiti gagayam ko na iso ti mama. Kasta? Anya nga rod ti kayat ni Sika, iha. Ni siya timang sukon kini Sika ija eskwela. Si, Papa? Bueno. Ti kayat ni Sika ti masurot, hija mía. Vamos, Muy bien, mi Papa. Hija mía. Bueno, vamos. Maladaw en ni Sika ija eskwela. Si, Papa? Be! Laan! Diyos ko. Talaga ang maldita day tangawping. Be! Anya ti pagbanagan dagiti anak ni Lolita. Anyamet ti mapasamak kini Lolita. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluhan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon El Oro con Sangre.